Wid tid i d-ittwalin TQ5, ass n 9 unbir 2021, d ass anda yemmut, yewweḍ s anda yakk ad naweḍ, anaddal aqbayli ameqqran Lutif Ḥamani, i yemmuten deg uxxam-is di Vitry-sur-Seine di Fransa. Lutif Ḥamani, la tasuta ur t-tessin ara, yella d yiwen unaddal n tleggimt neɣ ukkim neɣ la boxe, aqbayli mucaɛen yettwassen deg umaḍal, di tudert-is 71 iseggasen, ilul d 1950, 15 mayu, d yiwet tɣiwant At Yeḥya i d-yezgan di Micli. Ḥamani yella d alɣuɣ n Tefriqt, taggayt n Super Welter, d yiwet n tuddsa umi qqaren ABU neɣ African Boxing Union, deg iseggasen n 76 yella d alɣuɣ, yal yennuɣ netta d mgal Si Robinson, akked daɣen aseggas i t-id-iḍefren, yella yennuɣ netta d mgal Simon Birek Rifoy. Dɣa ass n 16 furar 80, Lutif Ḥamani yewweḍ tqacuct tameqqrant anda yuɣal vice-champion neɣ n umaḍal, imi iga imenɣi mgal aleggam ameqqran amarikani Marvin Hagler, ula d netta melmi kan i ɣ-yeǧǧa 13 di meɣres 21 di tudert-is 67 iseggasen. Tura ad ken-ǧǧeɣ ad d-twalim abruy seg temlilit i yexdem Ḥamani netta d welɣuɣ anaddal Marvin Hagler deg useggas n 80. Nesḥassef aṭas, aṭas imiren, acku yelha amek yebda, maca iruḥ am akken yecceḍ deg uḥric wis sin n tuzzya tis snat, neɣ le round two, akken i qqaren s teglizit. Yecceg, yucceg, wissen ahat yukan mačči d ticga i yucceg, ɣef leḥsab n wayen akken amek i yebda s tḥerci-ines Lutif Ḥamani, mačči muḥal d yiwen ahat ad d-yawin amennuɣ igerrzen di taggara. Maca nesḥassef imiren, neḥzen aṭas, aṭas s lexsara n Lutif Ḥamani. Maca ma twalim timlilit-agi, ad twalim ccbaḥa n tẓuri n tanaddalt neɣ l'art sportif i yesɛa Lutif Ḥamani, d win i d-iǧǧan later deg wacḥal n tsuta gar Yiqbayliyen d Imaziɣen di Tefriqt Ugafa s umata. Ihi, deg useggas 2005, Lutif Ḥamani yewwi yiwen n warraz i mu neqqar Gant d'or d'Afrique, i lmend n wayen akk i d-yefka i Tefriqt deg wadal-agi n tlekkimt deg umenẓaw neɣ lkuntinent n Tefriqt. Ihi, tawacult n TQ5 tettak ttwab i twacult n Ḥamani, anda ma tettidir, ama di tmurt n Yiqbayliyen, di taddart-is i Igufaf, wala deg umaḍal, ladɣa mmi-s Racid Ḥamani, ula netta d alɣuɣ n Tefriqt, neɣ champion d'Afrique, deg useggas n 2005. Iɣsan n Lunis Ḥamani di talwit.